สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งครอบคลุมระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารระดับสูงที่มาร่วมแถลงการและตอบข้อซักถามของนักลงทุนค่ะMay I introduce our top executive management who joined the session today? Firstly, Mr. Jackie Zhang, President of Delta Electronics Thailand. Secondly, Ms. Nipaporn Jariwong, Chief Financial Officer. สวัสดีค่ะค่ะและดิฉันนางสาวอัญชลีเจรธรรมจากฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ค่ะหลังจากท่านผู้บริหารจบหัวข้อการนำเสนอเราจะเข้าสู่ช่วงถามตอบนะคะในระหว่างนี้ท่านนักลงทุนสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาในแชทเอาไว้ได้เลยแล้วเราจะแปลแต่ละคำถามให้ทางผู้บริหารรับทราบหลังจากผู้บริหารได้ชี้แจงคำตอบแล้วเราจะแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งค่ะ Now I would like to hand over to Mr. Jackie to begin the presentation today. สวัสดีครับour press release on the Q2 result, and overall, I think it's another good progress on the Q2 2023, especially compared with our last quarter, and it's also having good progress. And in the meantime, I think there's the risk of a recession in the global economy seems is a bit less. But we do see some issue from the emerging market and also the development economy. From Delta side of it, we've been doing business from the different diverse of the business and also majority from the USA and the Europe. So we still see some sort of the growth, especially from the data center and the telecom and the EV related business. So this is also in line to our expectation and also the global trend. The global market, although seems a bit downturned, but I think it's the Delta from this part of it. We have a different area of the progress and development, so we think we could be probably coping well in the future. And from the Thailand side of it, I think it's the economy has been some recovery. And due to the tourists about that. So this is also helping us for our solution activity as well, especially for the tourist and attraction area. So this is one of the areas we are quite expecting in the meantime. And quickly looking into the business outlook. And from the business outlook, the market, what we've seen is probably could have some sort of a decline from the 3.1 to 2.1, and but also in the meantime, the forecast is reflecting to the broad base of the downgrade as well. So this is the part still need to have some attention to observe. And in the meantime, SCB also kept its 2023 growth forecast at 3.9%. So in that sense, which is what we've seen is we just mentioning about the tourism area and the private consumptions. And the good things what we're talking about the tourism for this year expect about 30 million. So this could be a good opportunity to have the better economic recovery for Thailand. And although the overall on the global economy seems as a bit risk, but we still see some of the good growth potentials in terms of the area of the product and business what we are continuous focus about. So we are also trying to make sure our supply chain and reduce the risk and to be able to secure the business to fulfill our global customer demand. And then quickly look into the business side, especially in Thailand, and I think it's our business for the solution development, especially for the industrial automations and also EV charging. They both have a good growth in the Q2 this year, and overall I think it's the area shows and reflecting the smart manufacturing demand,
also more and more manufacturing moving into Thailand. That helps on this sort of the demand increase. And EV charging for sure is also one of the key area. Thai government and also the private sectors coming into Thailand to help and to boost quite a lot of requirements. And the infrastructure is playing a key role. And from the Indian side of it, we have some of the revenue growth. Probably it's not that significant, but on the year-of-year to compare with the last year, we still have about 52% growth. And I think it's the Indian side of it, through the majority of the manufacturing, everything established, and the construction, everything readiness, and we do see some of the further growth potential in terms of the manufacturing portions. And then, of course, it's from the regional business development point of view, the telecom industrial automation business, it seems is quite good, and the EV also quite healthy move on. And then looking into the overall Southeast Asia region and including Australia and New Zealand, and basically the telecom and also data center still remaining the key growth area. And although the Australia side of it, the revenue growth was a bit lower compared with the first quarter, but year by year, it still have more than 126% increase. So this is mainly from the data center side of the business. And the European side of it, Delta Automotive business have the growth of the revenue 11% compared with the last quarter. And if you're talking about the year-on-year comparison, it's about representing 130% growth. So medical business also have a 10.4% growth in Q2. So these two sectors we do see is remaining strong and positive. And also in the meantime, we are also having some efforts to come back on the global IC shortage area. So what we do see the demand in the market still strong, as long as from the car maker side they could overcome overall their issue, and I think we do see a good potential in the near future. And then of course it's continuously we receive quite a lot of different awards and recognition, and we now in the receiving the renew on the what we so-called private sector's collective action against the corruption. And I think it's from the Delta Electronic Thailand here, we pay very strong attention to this part of it, because we do see a company want to be sustainably grow, and this area need to be our key element. The integrity is one of the key success factor for us. And in the meantime, we also received the award from the Thai Part Institute's ESG 100 Universe 2023. And then I think this is the consecutive for the 9th year of what we receive in this recognition for our outstanding performance. And I would like to take the chance to share with you all. And because Delta, we are really committed and dedicated to make sure the environment, social, and the governance we are doing a good job. And also appreciate the recognition. And from the operation development point of view, first looking into the sustainable area of the development. Basically, we are working with try to grow more Thai talents, and so we are also working with some of the well-known companies in Thailand, no matter from the Microsoft, SCG, Central Group, and all these is we are having the support of project for the choice it is yours 2023. So students they could have some competition and the collaborations, and also this program is initiated originally by the BMW Group in Thailand. So this is really helping the student in Thailand to have a different overview and to also look into the project, what the idea for the circular economy area as a concept, to make sure to help the better society for Thailand as well. So we are very pleased to have this program together, and hopefully we could develop more
young and bright talent in Thailand. And some of you probably seen or been witnessed that the Delta Thailand has had the showcase in the Central World in the June timeframe. Is to try to show our 8K projection technologies and also to try to have sharing our environmental protection concept and also to try to help to the planet protection, especially there's some of the different information talking about environmental protection like the life in coral reef. But most important things we want to showcase is our new 8K film taken into Thailand by the Thai industry on the film industry as well. So the Hues of Face is really a very good and educational documentation, and even I think it's the TAT is also very well recognized about that, and they want to take our 8K content to have some more competition globally. So we really think that this is a good progress and a good development. Hopefully we could show more about the 8K technology and also the content more in Thailand. Okay, then we also have more work with the different exhibitions, especially there's a new what we so-called merger and acquisition from the Delta Group called a company called Universal Instrument. And so basically we together to participate in the trade show in Biotech or the Manufacturing Expo 2023. And so this year we also show some of the smart manufacturing solutions with the Universal Instrument. They are quite strong and leading in the precision automation solution for smart manufacturing. More and more, I think it's probably most of you know that we are having quite a lot of manufacturing in terms of the smart manufacturing development, and we are rolling out in Delta factory. We are also helping our partner and client to do so. Yeah. And in terms of the operational development in production-wise, Delta Thailand production revenue had 10% in growth compared with last quarter, and also the major contribution is from the automotive products as well. And some of the area related to the production redistribution is also happening smoothly in between Thailand, India, and our factories. And the Delta India is also the key factories also have the quite good growth, no matter from the Rudapur or Gugong. And overall, we do see this increasing from the Krishnagiri factory. Once all the building construction complete, they will have a significant progress on that. So that's overall from my side of the information share. Thank you. ขออนุญาตนำเข้าสู่ช่วงfinancial highlights โดยทาง CFO ค่ะ รายได้ของไตรมาส 2 เป็น 35.8 พันล้านบาทเป็นยอดขายรายไตรมาสที่สูงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเพิ่มขึ้น 28% จากช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนอีกทั้งยังเพิ่มขึ้น 11% จากไตรมาสที่แล้วส่วนรายได้สะสมครึ่งปีแรกของอยู่ที่ 68.1 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 29.5% เทียบกับ6เดือนแรกของปีที่แล้วสินค้าหลักที่ส่งเสริมการเติบโตนี้ยังคงเป็นกลุ่ม Power Electronics โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ Power Solution สำหรับ Power Supply สำหรับอุตสาหกรรมและระบบอัตโนมัติสำหรับอุตสาหกรรมนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์อื่นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี AI คือ Data Center Server Cloud Storage ก็มีการเติบโตรายไตรมาสและ6เดือนเช่นกันส่วนสินค้ากลุ่มพัดลมและระบบการจัดการความร้อนยังคงมีการเติบโตระดับปานกลางกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 8.37 พันล้านบาทหรือ 23.4% ของรายได้เติบโต 19.3% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ปีก่อนและเพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรก 24.7% ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งสถานการณ์ขาดแคลนวัตถุดิบมีแนวโน้มเริ่มคลี่คลายลง
จึงทำให้อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นจากไตรมาสก่อนกำไรขั้นต้นสะสมครึ่งปีแรกอยู่ที่ 15 พันล้านบาทคิดเป็น 22.1% ของรายได้เพิ่มขึ้น 24.1% กำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 4.6 พันล้านบาทหรือ 12.8% ของรายได้เพิ่มขึ้น 18.3% ในไตรมาสเดียวกันของปีก่อนซึ่งก็มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิผลสำหรับครึ่งปีแรกกำไรจากการดำเนินงานสะสมอยู่ที่ 8.1 พันล้านบาทหรือ 11.8% ของรายได้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 32.9%กำไรสุทธิอยู่ที่ 4.7 พันล้านบาทหรือ 13% ของรายได้เพิ่มขึ้น 9.5% จากไตรมาส2ของปีก่อนส่วนกำไรสุทธิของครึ่งปีแรกอยู่ที่ 8.3 พันล้านบาทเพิ่มขึ้น 17.6% จากช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนทั้งนี้นอกจากกำไรจากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นแล้วยังมีรายได้อื่นๆโดยตัวหลักคือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญของไตรมาสนี้เมื่อเทียบกับ10 ปีที่ผ่านมายังอยู่ในเกณฑ์ดีนอกจากรายได้ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วอัตรากำไรขั้นต้นยังสามารถรักษาได้ที่สูงกว่า 20% ส่วนอัตรากำไรสุทธิยังคงได้เป็นดับเบิลดิจิตส่วนตัวที่เป็น debt to equity ratio และ quick ratio 2 ตัวนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นไปตามการเติบโตของธุรกิจขอบคุณค่ะขณะนี้การบรรยายของท่านผู้บริหารก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงถามตอบซึ่งวันนี้ก็มีคำถามพิมพ์เข้ามาพอสมควรนะคะทางIRขออนุญาตสรุปสาระสำคัญจากการบรรยายของท่านผู้บริหารให้ท่านนักลงทุนได้ทราบอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจโลกผู้บริหารมีมุมมองว่าแนวโน้มความเสี่ยงลดลงนะคะเราเชื่อว่าในส่วนของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแต่ว่าราคาพลังงานยังคงทรงตัวในระดับสูงนะคะขณะที่ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจแล้วก็การประเมินของหลายสำนักเนี่ยยังส่งสัญญาณการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในอัตราที่ชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะสำหรับเศรษฐกิจไทยนะคะก็มีแนวโน้มขยายตัวได้ตาม projection นะคะถึงแม้ว่าภาคส่งออกเนี่ยจะอยู่ในสภาวะอ่อนตัวแต่ว่าได้รับปัจจัยหนุนจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วการบริโภคภาคเอกชนซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้ถึงระดับ30 ล้านคนนะคะในส่วนของเดลต้าประเทศไทยภาพรวมผลการดำเนินงานในไตรมาสที่2โมเมนตัมการขายของเราก็ยังแข็งแกร่งนะคะถือว่าเป็น seasonal pick up ที่ดีมากผลประกอบการของเราเนี่ยถือได้ว่าเติบโตเกินความคาดหมายของตลาดนะคะโดยเฉพาะในส่วนของรายได้เป็น US ดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 1,014 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเติบโต 25% จากปีที่แล้วและ 8% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าส่วนในส่วนของกำไรเนี่ยกำไรสุทธิอยู่ที่134 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเพิ่มสูงขึ้นถึง 26% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนและสูงกว่า 9% จากฐานสูงในปีที่แล้วท่าน CFO ก็ได้เรียนไปแล้วนะคะถือว่าเป็นall time high อีกครั้งหนึ่งสำหรับกำไรสุทธิของเราในไตรมาสนี้เนื่องจากการเติบโตของกลุ่มสินค้าที่มีความต้องการสูงตามแนวโน้มของตลาดโลกนะคะควบคู่กับสำฤทธิ์ผลจากการบริหารจัดการในเรื่องของวัตถุดิบทำให้ยอดการผลิตไตรมาสนี้เป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้เราสามารถเร่งรัดการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในกลุ่ม power supply สำหรับตัวยานยนต์ไฟฟ้า data center ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารยังทรงตัวอยู่ในระดับใกล้เคียงกับช่วงก่อนหน้านะคะอยู่ที่ระดับ 10.5% ประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงพอสมควรเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสแรกเนี่ยก็เป็นส่วนสนับสนุนทำให้ผลประกอบการเราดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะในส่วนของ performance สำหรับแต่ละรายกลุ่มสินค้าเนี่ยในส่วนของ EV นะคะก็มีการอัตราการเติบโตของยอดขาย 20% จากไตรมาสที่แล้วแต่เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยเราก็เติบโตสูงกว่าเท่าตัวนะคะโดยปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยเรามียอดขายประมาณสัก605 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ว่าในครึ่งปีแรกของปี2566ยอดขายของเราก็แตะระดับ500 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะคะคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 26% ของภาพรวมของตัวรายได้จากการขายและบริการประกอบกับอัตรากำไรขั้นต้นก็ทยอยปรับตัวดีขึ้นค่ะจากสเกลการผลิตที่มีมากขึ้นควบคู่กับการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างรัดกุมนะคะซึ่งฐานลูกค้าของเราทั้งในฝั่งยุโรปและอเมริกาก็ยังคงมีแนวโน้มความต้องการสูงและเรายังคงวางแผนขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่โรงงานแห่งใหม่นะคะซึ่งก็มี progress ของการก่อสร้างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ค่ะถัดมานะคะภาพรวมของกลุ่ม Power Electronics ไตรมาสนี้มีสัดส่วนรวมสูงถึง
81% ของรายได้จากการขายและบริการนะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่แล้วที่สัดส่วน 77% ซึ่งนอกจากตัว EV แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของ Delta ก็จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Networking Power รวมถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Data Center นะคะและกลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภท DC Power ทั้งหมดนี้ก็มีอัตราการเติบโตที่ดีจากปีที่แล้วแล้วก็ในไตรมาสก่อนหน้าด้วยโดยส่วนของ Demand Upside นะคะจากที่ได้ระบุไปในบทวิเคราะห์ของผู้บริหารนะคะก็คือจะมีในส่วนของความต้องการใช้งานแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์นะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ยังมีศักยภาพในการเติบโตสูงค่ะถัดมาในกลุ่มโซลูชันพัดลมแล้วก็ระบบระบายความร้อนนะคะยอดขายเติบโตอัตราปานกลางค่ะแล้วเรายังโฟกัสไปที่แฟนสำหรับออโตโมทีฟนะคะซึ่งยังคงเป็นไดรเวอร์ในการผลักดันการเติบโตสำหรับสายธุรกิจนี้ต่อไปส่วนธุรกิจโซลูชันนะคะจะเห็นได้ว่ากลุ่มโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยในไตรมาสนี้มียอดขายชะลอตัวลงจากไตรมาสที่แล้วก็สัดส่วน Infrastructure เนี่ยก็อยู่ที่ 16% ของยอดรวมนะคะลดลงจากสัดส่วน 19-20% ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนื่องจากดีมานด์ที่ชะลอตัวลงสำหรับกลุ่มโทรคมนาคมในยุโรปค่ะในขณะที่ตัวEV Charging นะคะ Energy Infrastructure แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของ Data Center เนี่ยยังมีการเติบโตสูงจากการส่งมอบงานและการติดตั้งโครงการต่างๆในภูมิภาค Southeast Asia รวมถึงระบบปฏิบัติรวมถึงระบบอัตโนมัติในภาคอุตสาหกรรมนะคะก็ไตรมาสนี้เติบโตได้ดีที่ตลาดฟิลิปปินส์มาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะสุดท้ายนะคะก็คือที่ตลาดประเทศอินเดียค่ะการกระจายฐานการผลิตจากไทยไปนะคะก็ดำเนินการได้อย่างราบรื่นยอดขายที่อินเดียเติบโตสูงกว่า 60% นะคะสำหรับครึ่งปีแรกในปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะแล้วก็ยอดขายของกลุ่มสินค้าที่ผลิตในโรงงานใหม่ที่คริชนากิรีก็อยู่ระหว่างการขยายเพิ่มเติมทั้งในเรื่องของ capacity แล้วก็การก่อสร้างเฟสใหม่ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับ key takeaway ของไตรมาสนี้ขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะอย่างแรกก็คือสถานการณ์วัตถุดิบเนี่ยคลี่คลายลงบางส่วนชิ้นส่วนสำคัญในเรื่องของตัว IC Semiconductor เนี่ยก็ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องในครึ่งปีหลังนะคะเนื่องจากความต้องการใช้งานในตลาดยังคงมีสูงอยู่นะคะส่วนที่2ภาพรวม inventory ของ Delta ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะเราก็ยังคงพยายามบริหารจัดการทั้งในเรื่องของตัววัตถุดิบแล้วก็สินค้าสำเร็จรูปต่างๆนะคะเพื่อควบคุมให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็ในเรื่องของโฟกัสก็จะยังคงเป็นเรื่องการบริหารกระแสเงินสดแล้วก็ปริมาณวัตถุดิบให้สอดคล้องกับแผนการผลิตนะคะตามทิศทางดีมานด์ของลูกค้าแล้วก็ทิศทางตลาดโลกถัดมาในเรื่องของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความผันผวนของสภาวะตลาดนะคะเรายังมองว่ากลุ่มสินค้าที่เป็นที่ต้องการตามแนวโน้มของตลาดของ Delta เนี่ยยังคงมีศักยภาพสูงและเชื่อว่า growth driver ที่สำคัญของปีนี้นะคะก็จะยังคงอยู่ในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Data Center รวมถึงกลุ่ม Power Electronics ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเราก็ยังคงโฟกัสในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตเพิ่มเติมแล้วก็การปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตด้วยการใช้ Smart Manufacturing นะคะเชื่อว่างบลงทุนในปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอย่างน้อย 20% ค่ะขออนุญาตเข้าสู่คำถามที่พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ I'd like to start with the first question. This one is about the current progress on the discussion that we have with the labor union since last time. I would like to pass on to our president to update on the latest status. Okay. Well, it's interesting to have the first question talking about this subject. But in fact, from the Delta side of it, from company always maintain the same attitude toward to the union, also to the labor union. Our idea is remain the same. We want to be fair and transparent and to openly communicate to all the union members and to all the Delta employees. So for sure, we are already kick off the communication with the union representative. I think it's already started from the mid-June of this year, and continuously to talk about all the different subjects and the discussion. So hopefully, before we reach to the agreement time frame, then we will have a good progress and development. And no doubt there still have some of the always so-called turbulence or disruption from the side of the maybe some of the cases or some of the voices they want to bring out. But I think it's from the Delta side of it, if we have anything we need to communicate, we'll put an official
information to all the Delta employee to make sure everyone is received the full and clear picture of that. So make sure there is no differences of the understanding, at least from the Delta Electronic Thailand part of it. So we'll, based on that, continue to work and then try to reach to the harmonized unit. ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะทางผู้บริหารเรียนว่าทางเดลต้านะคะยังคงแนวทางการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะคะแล้วก็โปร่งใสเราได้เริ่มต้นในเรื่องของ discussion ต่างๆกับทางสหภาพเนี่ยจริงๆก็ไทม์ไลน์ก็ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนแล้วนะคะในหัวข้อต่างๆที่หลากหลายนะคะและหวังว่าก็จะมีพัฒนาการแล้วก็ความคืบหน้าที่จะมาเรียนให้ทราบได้ในโอกาสนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีบางเคสที่มีผลลัพธ์ไม่เป็นไปอย่างที่หลายๆท่านมีความเข้าใจนะคะเราก็ยังคงยืนยันว่าเราจะมีการสื่อสารอย่างทั่วถึงเพื่อให้พนักงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เสียงได้เข้าใจในข้อเท็จจริงที่ตรงกันอย่างทั่วถึงนะคะแล้วยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างความปรองดองและก็สมานฉันท์ในการบริหาร workforce ของเราค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะอยากทราบว่าโรงงานใหม่ในปัจจุบันนะคะกำลังก่อสร้างเสร็จหรือยังแล้วก็ถ้ายังไม่เสร็จปัจจุบันมี progress ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ This question asking about our newly constructed DET Plant 8 what is the current progress is it complete if it's not what is the percentage of completion For the Delta production 8 the completion I would say is about 95%. This moment, I think they are doing some of the final touch-up, and then we will have the secondary of the electricities and the cabling, and these will be in place. So we still target to have it ready, say before September this year, and this is our target remains unchanged. And we also have the R&D site as well. It's also in a similar progress. So hopefully we could invite some of our VIP to join us for the opening in the Q4. ค่ะสำหรับความคืบหน้าของการก่อสร้างอาคารเราเรียกว่าโรงงาน8นะคะโรงงานแห่งใหม่ที่นิคมบางปูเนี่ยปัจจุบันเสร็จสิ้นไป 95% แล้วนะคะอยู่ในระหว่างขั้นตอนสุดท้ายของการดูแลเรื่องสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบสายเคเบิลต่างๆนะคะเราคาดว่าจะสามารถ ready for service ได้เนี่ยภายในช่วงปลายเดือนกันยายนก็คือปลายไตรมาสที่3ของปีนี้นะคะข้างๆกันเนี่ยก็จะมีอีกอาคารหนึ่งนะคะเป็น R&D Center นะคะซึ่งก็จะมีprogress ของการก่อสร้างใกล้เคียงกันและคาดว่าอาจจะได้มีการทำกิจกรรมในเรื่องของตัว Grand Opening ได้เชิญแขกเรือท่านผู้มีเกียรติเข้ามานะคะในช่วงไตรมาส 4ซึ่งเดี๋ยวเราจะแจ้งความคืบหน้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีเป็นอย่างไรนะคะเป้าหมายของผลประกอบการสถานการณ์คำสั่งซื้อสินค้าแล้วก็สินค้าคงคลังนะคะสำหรับในส่วนของสินค้าคงคลังเนี่ยเราได้มีการแจ้งไปแล้วนะคะว่า inventory status เนี่ยก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงซึ่งทั้งในส่วนของ raw material แล้วก็ finished goods นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางผู้บริหารเนี่ยยังเฝ้าระวังอยู่นะคะโดยสถานการณ์ในครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็ยังคงเร่งรัดพยายามที่จะdeplete แล้วก็ consume เรื่องของวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อบริหารปริมาณให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับคำถามในส่วนของตัว outlook นะคะแล้วก็สถานการณ์ backlog เดี๋ยวจะขออนุญาต pass on ให้ทางคุณแจ็คกี้นะคะ there the question asking about the outlook in the second half of this year in terms of the overall operational target as well as the backlog status. Like to get your view on this. Yeah, I think that the second half, what we see is the automotive side of it still would be one of the major trend. Definitely the continuous growth because there's a pressure from the geographical or the government push. So this one we do see is still would be strong. And the other part of it, probably most of us talking about the AI is also one of the boosters and the pushing for the market demand on that side of it. So we do see this part of it will also have a good progress. The traditional server part of it is a little bit dropped, but I think it's probably second half it will have some pickup in that sort of direction. And the overall the business and the development what we've seen is
still the infrastructures of the urbanizations and the people using the city infrastructure. What we see in the EV chargings, this will be further stronger demand, and because this is one of the key things. But data center, especially, is one of the key success to move things forward. We also see some positive on that side of it. And overall, I think it's some of the consumer type of the product might get some sort of the disturbance because of the market, or some of the consumer become much more conservative on their expenditure because of uncertainty about the global situation. But overall, we do see from this area of the business, there's a kind of the potential to continue. ค่ะสำหรับเอาลุกที่ท่านประธานมองนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตัวkey driver ที่สำคัญนะคะจะยังคงมาจากตัวยานยนต์นะคะตัว automotive ซึ่งยังคงเป็นกระแสหลักนะคะแล้วก็มีแนวโน้มในการเติบโตสูงไม่ว่าจะเป็นในแต่ละภูมิภาคนะคะรวมถึงตัวภาครัฐในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการ push ในเรื่องของตัว automotive EV ค่อนข้างจะสูงมากนะคะดังนั้นก็เชื่อว่าตัวนี้จะยังเติบโตได้ดีถัดมาในส่วนที่2เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับตัวปัญญาประดิษฐ์หรือตัว artificial intelligence นะคะท่านประธานมองว่า AI ก็จะเป็น booster นะคะในส่วนของตัวความต้องการในตลาดแล้วก็เราเห็น progress ที่ดีเช่นเดียวกันนะคะในธุรกิจของเราที่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้แล้วเราเชื่อว่าจริงๆแล้วในตัว traditional server เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบอ่อนตัวลงบ้างนะคะในช่วงก่อนหน้านี้แต่ก็คาดว่าจะสามารถ pick up กลับขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะถัดมาเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า infrastructure นะคะตัวที่ยังมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีมากก็คือตัว EV charging ค่ะเนื่องจากว่าแนวโน้มความต้องการยังคงมีสูงแล้วก็เป็นองค์ประกอบที่จะต้องมีเรื่องของระบบนิเวศเพื่อรองรับนะคะถัดมาก็คือตัวโครงสร้างพื้นฐานด้าน data center ค่ะอันนี้เนี่ยถือเป็นกุญแจสำคัญในความพยายามที่มุ่งไปสู่เรื่องของ digitalization นะคะดังนั้นเราก็เชื่อว่าตัวนี้สัญญาณยังคงเป็นเชิงบวกแล้วก็น่าจะเป็นสายธุรกิจที่ยังไปต่อนะคะส่วนสุดท้ายจะเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานของผู้บริโภคนะคะอันนี้ก็ยังเรียนว่าค่อนข้างที่จะยังเห็นสัญญาณอ่อนตัวนะคะจากในหลายอย่างโดยเฉพาะความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงกระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคค่ะตัวส่วนสายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้นะคะก็น่าจะยังอยู่ในระดับที่ทรงตัวค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะรถยนต์ไฟฟ้าบางยี่ห้อมีการประกาศปรับลดกำลังการผลิตลงบริษัทมีความเห็นอย่างไรและกระทบกับบริษัทหรือไม่มีแนวทางการดำเนินการกับเรื่องดังกล่าวอย่างไรนะคะ We have seen some of the EV players announcing the manpower cut. What is your opinion on this news, and is there any impact on Delta business, and is there any action plan if there is some impact? Some of the EV manufacturer announced to sort of lower their production capacity. Oh, okay. From what I heard so far, or my understanding so far, probably some of the players of the EV manufacturers, they are suffering for still some of the components area of the issue, and so I don't think it will last long. Actually, I think it's just the short term of the issue, and in the meantime, we do see more and more Chinese companies is coming in, plan to invest into Thailand, and they are also talking about having more capacity increase in Thailand. So, in fact, in reality, I probably do not hear too much as to talking about the downside of that. More seeing more positive future in that direction, especially for the EV industry. So overall, I think it's the impact to us is probably we need to really closely to observe the market situation to make sure our supply chain and also the material to be fulfilled the customers there any kind of upside demand or when they really sorted out their internal short-term issue. สำหรับEV players นะคะเรื่องที่มี
ท่านประธานมีเห็นอยู่เนี่ยก็คือจะบางรายเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องcomponent issues นะคะก็คือเรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยแต่ตัวอุปสรรคข้อนี้คิดว่าน่าจะเป็นอุปสรรคในระยะสั้นนะคะไม่น่าจะกินเวลายืดเยื้อแล้วก็ยาวนานมากอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือChinese player เนี่ยได้มีแผนการลงทุนเพิ่มเติมนะคะเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตด้วยนะคะดังนั้นเราไม่ค่อยจะได้ยินในเรื่องของดาวไซด์เกี่ยวกับข่าวที่ออกมาสำหรับคำถามนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่อนข้างจะได้เห็นความเคลื่อนไหวในเชิงของการขยายแผนการลงทุนมากกว่าสำหรับ Impact ในส่วนนี้เราก็ยังคงสังเกตการณ์อยู่นะคะถึงสภาวะตลาดแล้วเราก็ยังคาดหวังว่าในเรื่องของ supply chain development ต่างๆที่มีการปรับตัวดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเพิ่มความสามารถในการที่จะ fulfill order ของลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็ยังคง monitor สถานการณ์ต่างๆอยู่นะคะคำถามข้อถัดไปค่ะประเมินผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 ไว้อย่างไรนะคะจะเติบโตได้ต่อเนื่องหรือไม่นะคะ This question is about the near-term visibility over the next quarter. Are we going to continue the growth momentum? Well, I think it's from our side is always targeting to the growth. If I talk to the board and say we are expecting to the drop, probably that would not be acceptable. But I think I'd say this is it's always the Delta's intention to have the growth on the yearly basis as our target. Okay, sometimes maybe you might see some of the upside or downside on the quarterly basis or monthly basis, but in the long run, we do see the positive directions. It should be out. So overall, I think it's with our production, manufacturing, and also R&D product expansion, we are prepare ourselves for the further business growth and expansion as well. สำหรับในไตรมาสที่3นะคะหรือจริงๆแล้วในภาพรวมเนี่ยท่านประธานเรียนว่า Delta เองเนี่ยเราก็ target growth อยู่ในแผนธุรกิจของเราอยู่แล้วนะคะซึ่งก็มีการทำแผนนี้เป็นรายปีนะคะในบางครั้งเราอาจจะเห็นเรื่องของ upside หรือว่า downside เป็นช่วงๆไม่ว่าจะเป็นรายไตรมาสหรือรายเดือนเนี่ยแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเรายัง target การเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะคะซึ่งจากoperation ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านการผลิตหรือว่าการขยายความสามารถในการวิจัยและพัฒนารวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เราค่อนข้างที่จะมีมุมมองที่จะสนับสนุนการเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่เหลือของปีแล้วก็ในช่วงเวลาถัดไปด้วยค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะอยากทราบว่า Delta จะได้กำไรประมาณเท่าไหร่จากการที่รถยนต์ EV ให้บริการชาร์จประมาณ20นาที This question is pretty much relevant to us, I believe. It asks whether or not Delta will gain how many profits by providing the EV charging service for 20 minutes. Sorry, I don't get this question. Okay. Actually, we are selling the EV charger to the operator of the charging station, and the question is, if the customer come in and charge for 20 minutes, how much profits will be generated? Okay, I think it's if our customers or our clients purchase the EV charger from Delta Electronics, and after they install, I think it's the efficiency of our charging is more than the 94-95%. So basically, that means it's all the utility charging to the car would be almost fully consumed without too much waste. And then according to it also depends on the charging battery you are talking about. So 20 minutes, it could be depends on the quick charging, 20 minutes, or the normal charging of the 20 minutes. So that is still slightly differently. But what we're talking about is how many power you've been taking from the electricity or from the utility. That is the key. Frankly speaking, I hardly to tell you
how much margin they will get, because that's mainly from our client side of it. And if Delta, we are doing this business, and I also couldn't share with you because it's commercially confidential as well. But I do believe there's many clients taking our fast charging, what we so-called ultra fast charging charger, and also the AC charger for the home and the commercial building use. So we provide good quality and service, and also the very stable customer support. So that part of it, I think, is definitely will give our customer total cost ownership in a better way compared to the market. ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เรามีการจำหน่ายไปในส่วนของ EV Charger นะคะเราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานเรื่องของประสิทธิภาพนะคะก็คือเกิน 94-95% นะคะหมายความว่ามีการสูญเสียของพลังงานที่น้อยมากนะคะซึ่งในเรื่องของความรวดเร็วในการชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็ประเภทของการชาร์จว่าเป็นการชาร์จแบบกระแสตรงแล้วก็เป็นแบบชาร์จเร็วหรือว่าเป็นการชาร์จแบบทั่วไปนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญว่าตกลงตัว power หรือไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่เข้าไปสู่ตัวเครื่องรถยนต์เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราเองก็ไม่สามารถที่จะทราบเรื่องของโครงสร้างกำไรของลูกค้าที่ได้ซื้อตัวอุปกรณ์ชาร์จไปติดตั้งที่สถานีชาร์จเพื่อให้บริการกับผู้บริโภคได้นะคะในส่วน product portfolio ของ Delta เนี่ยเราจะมีทั้งตัวที่เป็น fast charger นะคะซึ่งเป็นตัวที่ติดตั้งในโครงการอาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็สถานีชาร์จขนาดใหญ่หรือว่าเราจะมีตัวที่เรียกว่าเป็นตัวชาร์จกระแสไฟฟ้าสลับนะคะซึ่งใช้ในอาคารบ้านเรือนนะคะตัวนี้เนี่ยเราก็มี product ที่ครอบคลุมพร้อมกับคุณภาพที่ดีรวมถึงการให้บริการหลังการขายที่สนับสนุนให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะมี cost ownership ที่มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับการทำธุรกิจค่ะคำถามข้อถัดมานะคะการเมืองยืดเยื้อจะกระทบต่อธุรกิจของ Delta หรือไม่นะคะเรามีความกังวลหรือเปล่าThis question is related to the prolonged political situation. Do you think this will impact the Delta business? Do you have any concern? Yeah, in fact, the political issues definitely we are in the global village, so you couldn't avoid any sort of no matter it's the tailwind or the headwind, you are also will get the suffer and impact for that for sure. But somehow I think it's the in the country where we have stayed, like let's say Thailand, and it's quite a stable country. And even though at this moment we couldn't have the election settled on the prime minister yet, but I think it's from the business side of it, it does not have too much impact to us from our point of view. And the location what we have and the business and the activity, they either have quite strong the domestic demand and they also quite strong for the export. So basically, I also think the impact will be less. And of course, if there is some of the seriousness on the war or something, definitely that is the great concern from my point of view. There's no company could avoid that sort of impact for sure. What we can do is to make sure we are properly having our manufacturing strategy to be more distributed instead of all centralized into one location, which is we could overall look after our customers' requirement and the market demand. สำหรับเรื่องประเด็นทางด้านการเมืองนะคะก็จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะแล้วก็เป็นทั้งตัวปัจจัยฉุดและปัจจัยเสริมนะคะสำหรับภาคธุรกิจโดยทั่วไปในภาพรวมท่านประธานมองว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีสถานะที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราจะยังไม่ได้เลือกตั้งนายกนะคะแต่ว่าในส่วนของภาคธุรกิจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดำเนินธุรกิจกันต่อไปได้นะคะในมุมมองของเราเองเนี่ย domestic demand จากตลาดที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่ดีรวมถึงตลาดการส่งออกในส่วนของ Delta เองเราก็ยังดีนะคะดังนั้นสิ่งที่อาจจะยังเป็นข้อกังวลก็น่าจะเป็นถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์สุดวิสัยอย่างเช่นเรื่องภาวะสงครามนะคะก็อันนี้ก็คงจะต้องพยายามโฟกัสในเรื่องของการพยายามทำให้กำลังการผลิตของเราเนี่ยรวมสูงอยู่ที่ตัว capacity ในปัจจุบันนะคะเพื่อรองรับแล้วก็ให้บริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ทางผู้บริหารและบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนต้องขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะได้พบกันในไตรมาสถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ